Mauliate ma di hamu raja ni tulang nami, i ma Raja Manihuruk. Jadi hugabehon hami ma, i ma songon goar ni ulaonta on, ulaon sari matua. Antong dope marpanarian nasida, adong dope angka tinadingna na so marhasohotan. Jadi hugabehon hami ma raja nami, ulaonta on ulaon sari matua. Huhut tusi amang raja nami, tarlumobi ma di hamu raja ni tulang nami, raja i Manihuruk. Molo so konsep lobi hurang, ajari hamu hami amang. Marpangidoan hami nian, ala beremu ma naung jumolo pahorashon on. Jadi laos tulang ma sipasahat saput di beremu, i ma tu damang nami on. Na huhut tusi, ba sesuai dohot rap jujur ngolu, na tulang ma na mangaturhon. Tarsongon i ma tulang songon pangidoan nami. Mauliate ma. Mauliate ma tutu raja ni amangboru. Di tingki sorang ibere nami na maguling ari on, ro do hami tulangna songon na pasahathon ulos parompana. Ia marujung ngolu ma tutu amangboru nami na burju on, tontu pasahaton ma i ma ulos saputna, i ma ulos na parpudi sian hami tulangna marga Manihuruk. Rade ma hami disi amangboru, di taringot di pangidoanmuna, ia adat nami marbere di na marujung ngolu on, saput ma tutu pasahaton nami. Raja ni amangboru, anggiat nian marhitehite holong na hupadalan hami di ulaonta di ari marsogot, parhitean ni tangiang nami. Ala marpinompar do raja ni amangboru nami on na tininggalhonna. Sangkap nian roha nami raja ni amangboru, bahenon nami parhitean ni holong nami tu angka pinompar ni amangboru nami na marujung ngolu, i ma ulos holong na laho pasahaton nami parhitean ni tangiang nami. Ianggo bilangbilangna raja ni amangboru, ala tulang do hami, pasahaton nami ma annon tu hahaanggi ni amangboru nami na marujung ngolu on, baru tu ibotona, baru tu angka ianakhonna dohot pahompu panggoar. I ma goar na binoan ni raja ni amangboru nami on. Bilangbilangna ualu lembar ma, ualu bulung ma raja ni amangboru. Songon i ma na boi huhatahon hami na laho ulahonon nami di ari marsogot di partuat ni raja ni amangboru nami na marujung ngolu on, i ma sian hami tulangmuna marga Manihuruk. Boha raja ni amangboru, molo nga tung denggan gabe hamu amangboru. Na uli amang raja nami, ala kebetulan ndang dompak saluhut angka bere na pinungkus tondimuna i. Jadi hugabehon hami ma i tulang, mauliate ma. Mauliate ma tutu raja ni amangboru, molo songon sian hami di pangidoanmuna, hami tulangmuna marga Manihuruk, nunga tung singkop ra tahatai. On pe laos uduti hamu muse amangboru tu angka anggi parhundul nami manang pe parhundul nami angka tutur ni hulahulamuna di ulaonta di partingkian on. Pinasahat partingkian on tu hamu amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni tulang nami raja i Manihuruk. Suang songon i di hamu raja ni hulahula nami. Marpangidoan hami amang raja nami, ala helamu ma naung jumolo pahorashon. Jadi marpangidoan hami lobi hurang ajari hamu hami. Ba raja i ma na pasahathon i ma tujuh goarna amang raja nami, pangidoan nami ulos tujung, ala naung sari matua dainang on, molo sala pe hami mangkatahon, ajari hamu hami amang raja nami. Tujung ma sursur ma nian pangidoan nami. Tarsongon i ma pangidoan nami amang raja nami, di hamu raja ni hulahula nami, raja i, Raja Tampulung. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Manik. Na uli amang raja nami. Tangkas ma tutu mangulunari i ma amangboru nami, apalagi tingki on i ma na Marsogot. Jadi anggo tarsongon di partuanan do tu di pakai tradisi on, di pakai adat na opat. Tu na di acara on di ompunta sijolojolo hita, di hita Simarmata Patagong. Jadi nangkin molo sian haha parboru nami nangkin nga tong pasi, nasida ma mambaen saput ni berena. Jadi molo hami ala nang jo manggoling ari do amangboru nami. Tontu songon na taboto, jala molo sian hami, adong si tampui hami na ulos holong, ba tujung ma didok goarna ale songon pangidoan ni amangboru nami alana ulos sarimatua on. Jadi goar ni tujung i la ulos sampitu ma goarna pasahat hami. Sarimatua masursur. I do pangidoan nami. Ndang tarjalo hami dope ulaon. Jadi sampitua. Mauliate raja ni amangboru nami. Jadi ulos tujung ma goarna. Alai di ulos tujung i annon laos pahahon nami ma tu abarana. Ate. Tapi molo tung pe nangkin ulos sampitu alana ulos sarimatua, ulos sarimatua do tu goarna. Nah, berarti ma. Jadi huhutna i, ba nga i didok hami nangkin ulos tujung ate. Jadi tamba ni marpanungkun ma jo hami tu hamu raja ni amangboru nami. Di pinompar ni i ma na marhahamaranggi, i ma dongan tubungun on, i ma amangboru nami on. Ro do angka hahaanggina manang ibotona sabona pasogit. Jadi anggo na martinodohon damang naung jumolo parhorasan, holan sada do na ro sian hami. Suang songon i angka iboto nami ndang adong na dompak amang. Jadi i do kendalana. Jadi molo pe na so dompak nasida, ba anggo nasida tong do sipardohot dipaborhathon i ma natuatua nami. Mauliate ma raja nami. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi i ma nangkin, jadi ulos tujung tambana ma angka ulos holong ate. Jadi alai boto hami do tolu do pinompar ni i ma amangboru nami on, sada ma na marhasohotan, dua nai ndang ate. Jadi molo sian hami sada ma tujung, sada ma annon tu bere nami na marhasohotan. Jadi dua nai bere nami na so marhasohotan i tong do pasahaton nami angka ulos holong. Sada-sada nasida. Nah, jadi tu sada ma mewakili, sada ma tu pahompu nami. Nah, pahompu nami panggoaran nasida, pahompu nami tung, piga pahompu nami te amangboru? Sada dope, raja nami. Pangido tangiang do tong hami ala dua nai nang marrumah tangga dope beremuna on. Jadi sada ma mewakili, molo tu so ro iboto ni amangboru nami on. Sada ma mewakili i ma songon na martinodohon berarti onom ma. Onom bulung ma. Onom bulung ma. Onom bulung ma ipasahat hami tu i ma di ulaon i. I ma sogot. Jadi boha, amangboru? Onom. Onom. Molo ro na ro, apala ibotona sada, sada ma ibotona nang. Alai didok hamu ndang ro nangkin ba. Wah. Anu boru ba. Onom ma raja ni amangboru ba. Ulpuka ba do, ulpuka ba do. Mauliate ma amang raja, hugabehon hami ma di pangidoan ni i ma hulahula nami raja i, tapi mauliate ma. Jadi gabe ma jala amangboru, onom bulung ma sian hami, tamba ni angka hata gabe, hata pasupasu na lean nami tu hamu, alai anggo ulos na tu partuat ni amangboru nami on, i ma nangkin onom bulung ma. Halashon hamu ma di raja ni amangboru nami. Na uli amang raja nami, huhalashon hami ma i ma pangidoan ni raja i. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Raja. Mauliate ma. Jadi songon i ma di haha parboru nami. Open partingkian on, respect tu hamu na hamu mangatur hamu, mauliate. Mauliate di hamu, jawab tu hamu. Uduti ma muse amangboru, pasahat ma tu raja nami. Bona tulangmuna. Sahat ma tu hamu bona tulang nami, raja i, Raja Sidabutar. Molo pe amang raja nami, marpangidoan hami ala songon on partording ni parborhat ni pahompumuna on. Molo pe holan tangiang dipaborhat ompung, di parborhat ni pahompumuna on, las ma roha nami, alai on pe partingkian on pasahat hami ma di hamu bona tulang nami, raja i, Raja Sidabutar. Mauliate ma. Mauliate ma tu hamu ni amangboru, dipasahat hamu tu hami bona tulang Raja Sidabutar. Tangkas do diboto hami tutu, ia marpinompar do i ma amangboru nami naung jumolo dialap Tuhanta on. Jadi molo sian hami bona tulang Raja Sidabutar amangboru, pasahaton nami do ulos holong. Sada ma i asa hatana tu haha marhahamaranggi, i ma marhahamaranggi amangboru nami on naung jumolo pahorasan on. Sada ma tu iboto ni amangboru nami on. Sada ma muse tu ianakhon ni pinompar ni amangboru nami on. Sada ma muse tu pahompu ni amangboru nami on. Jadi opat lembar ma pasahaton nami sian raja bona tulang Sidabutar. Tarsongon i ma amangboru pasahaton nami, sogot i ma di partuat ni amangboru nami on. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Ba amangboru. Gabe ompung. Mardongan mauliate. Gabe jala horas. Gabe. Mangudut ma muse. Tu tulang rorobot. Tu tulang rorobot nami, raja i Raja Aritonang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, di tingki on na mangido ma hamu tutu songon tangiang sian hami tulang rorobotmuna di parmonding ni amangboru nami di tingki on. Molo sian hami tulang rorobot, parjolo hualusi hami ma jo songon sungkun-sungkunmuna nangkiningan di elek-elekmuna, tording ni ulaon, i ma di parmonding ni amangboru nami on, ulaon sarimatua. Molo sian hami tulang rorobotmuna Aritonang, huolophon hami ma i amangboru. Mauliate. Tarsingot na laho sipasahaton nami di ari marsogot di ulaon adat di parmonding ni amangboru nami on. Pasahaton nami ma ulos holong opat. Sada ma i tu anak ni amangboru nami on naung marhasohotan. Na dua nai ianakhon ni amangboru nami on na so marhasohotan, angkup ni tamiang nami. Suang songon i tu pahompu ni amangboru nami on. Asa anggiat tu ari na mangihut di paninggal ni amangboru nami on, sibur magodang dipasupasu Tuhanta. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Mauliate. Opat ma sian hami. Jadi opat ma sian tulang rorobot. Mauliate di hamu tulang nami raja i Raja Aritonang. Huuduti hami ma muse tu hulahula na martinodohon. Raja i Raja Sihaloho, raja i Raja Hutagalung, raja i Raja Manihuruk. Ala kebetulan holan Raja Manihuruk do na ro dibaen beremuna. Jadi songon i ma raja ni amangboru, songon hata sian hulahula na martinodohon Manihuruk. Jadi ala so sian dia do, ala apala boru nami do, i ma na jinohonmuna on. Didok roha nami nian amangboru di haroro ni tulang Raja Manihuruk nangkaningan do di haroro ni hulahula na marhahamaranggi. Laos i do hape nangkaningan bilang-bilangna. I do sai gabe hutambai hami disi. Songon i ma raja amangboru. Mauliate tulang, ala kebetulan marboru tulang do beremuna. Olo, olo amangboru. Jadi las do roha. Jadi mauliate, hugabe boan hami ma i di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami raja i Manihuruk. Mangudut ma muse tu raja i hulahula na maranak manjae, raja i Lumban Toruan, Sihombing Lumban Toruan. Pasahat hami partingkian di raja i. Mauliate ma hupasahat hami tu hamuna raja ni amangboru nami. Na uli amang raja nami. Marhitehon di ulaonta sadari on, di tangkas hupaihutihut hami nangkaningan songon tutur ngolu ni amangboru nami. Jadi molo sian hami hulahula anak manjae Raja Sihombing Lumban Toruan, songon ulos holong na boi tarpasahat hami raja ni amangboru, tolu ma sian hami hulahula anak manjae. Didok roha nami ni raja ni amangboru, sada ma i tu hela nami, sada tu pahompu nami, sada panjaloan ma ni on di tinodohon ni hela nami on. Songon i ma pangidoan nami, boha di hamu raja ni amangboru. Songon i ma sian hami hata na uli, songon ulos holong na boi tarpasahat hami, botima. Mauliate di hamu hulahula nami raja i Raja Sihombing, hugabehon hami ma i amang raja nami, mauliate. Mauliate ma raja ni amangboru. Jadi ala naung singkop do di angka pangidoan nami ditolopi hamu saluhutna, raja ni tulang nami Raja i Manihuruk, hulahula nami Raja Tatubulun, tu bona tulang nami raja i Raja Sidabutar, hulahula na martinodohon raja i Raja Sihaloho, raja i Raja Hutagalung, raja i Raja Manihuruk, dohot hulahula manang tulang rorobot raja i Aritonang, dohot hulahula na manjae raja i Raja Sihombing Lumban Toruan. Mauliate godang ma hupasahat hami di hamu saluhutna uduran ni hulahula nami, mardongan mauliate. Tarsongon i ma. Jadi di pangidoan nami, jadi andorang so angka langkah hita, tong tutup ma hami tulang di angka acara selanjutna. Mauliate. Mauliate ma tutu raja ni amangboru. Ai molo tung pe sala manuturi hami, ndang na marlangka hu jolo, marlangka hu pudi, atik dia do na lupa. Ai boha do amangboru taringot ni sipatupaonmuna di paboan ni bere nami na burju on di ari marsogot? Tangkas ma hatahon amangboru di jolo ni simangajar. Mauliate ma di sungkunsungkun ni hamu tulang nami, tarlumobi raja i Raja Manihuruk. Boha bahenon amang raja nami, songon i dope situasi, songon i dope parhundulna, ala songon i dope parborhat ni i ma damang na jumolo pahorashon on. Ia anggo taringot sipatupaon nami amang raja nami, molo pe na mangkolit hami, mangkolit marpudi ma i. Ia anggo boanna na marmiak ma amang raja nami, jala jambar mangihut ma na boi tarpasahat hami. Tarsongon i ma mangalusi sungkunsungkun ni hamu raja ni tulang nami, raja i Raja Manihuruk. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Molo tung pe na marmiak-miak dihatahon hamu i ma boan ni bere nami na burju on di ari marsogot di ulaonta, hugabe boan hami ma i raja ni amangboru. Jala dihatahon hamu jambar mangihut ma ulahononta di ari marsogot. Alai nang pe songon i raja ni amangboru, memang toho do hita marulaon di kota Bandung on. Alai manang na beha pe sian desa na ualu do hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Didok roha nian amangboru di jambar mangihut na laho sipasahatonmuna. Ndang sala ra amangboru tung tangkas hatahononmuna aha ma na laho gabe sihahotanna di parjambaran i di hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Songon i ma mardongan mauliate amangboru. Jadi mauliate ma di hamu tulang nami raja i Raja Manihuruk, di sungkunsungkun ni raja i. Tong do amang raja nami, hot do hita di partuturan, hot do nang di parjambaran. Jadi anggo jambar na laho sipasahaton nami marsogot di hamu raja ni tulang nami, suang songon i raja ni hulahula nami nang bona tulang nami dohot hulahula na martinodohon dohot tulang dohot hulahula na manjae. Molo dos rohanta amang raja nami, tarsongon on ma konsep na boi huhatahon hami na laho siulahononta marsogot. Ia ihur, ihur-ihur, hurang lobi molo sala ajari hamu hami. Tu tulang Manihuruk. Osang tu hulahula Tampubolon. Parsanggulan na marngingi tu somba tu bona tulang Sidabutar. Somba ma tong tu hulahula, tu tulang rorobot Aritonang. Suang songon i dohot tu hulahula na martinodohon. Somba ma hupasahat hami dohot tu hulahula anak manjae, raja i Raja Sihombing Lumban Toruan. Molo adong na lobi hurang amang raja nami, andorang so ditallik piso, asa jumolo ditallik hata. Tarsongon i ma pangidoan nami amang raja nami. Mauliate ma. Mauliate ma raja ni amangboru. Di taringot di jambar taripar na laho pasahatonmu jambar mangihut di ari marsogot. Molo songon sian hami raja ni hulahula, raja ni tulangmuna, hugabehon hami ma i pasahatonmuna ulos sogot marsogot. Na uli amang raja nami. Pinasahat ma molo angka na singira nangkaningan sombang atung denggan nian i. Alai ndang huboto di angka parhundul nami boha di hamu. Denggan i haha parhundul molo sampai ke raja ni parhundul nami tu raja ni hulahulana. Alai denggan i raja. Mauliate ma di hamu angka parhundul nami, raja i Raja Tampubolon. Hudakdasi hami, huulaki hami satongkin sahali nai. Ia di taringot jambar mangihut di ari marsogot na laho pasahatonmuna raja ni amangboru. Na uli tulang. Hupasuhut ma di Raja Manihuruk, i ma tulang Manihuruk. Osang ma tu hulahulamuna raja i Raja Tampubolon. Somba ma i tu bona tulang, somba ma muse tu tulang na robot, suang songon i ma dohot hulahula na martinodohon, dohot hulahula anak manjae. Songon i ma raja ni amangboru. Hugabehon hami ma i, las ma roha disi. Mauliate ma amang raja nami. Jadi mangalangka ma hita amang raja nami tu angka na mangihut. Tarsongon dia ma muse. Partingkian nama ra huilala amangboru, partingkian. Mauliate ma. Ia. Molo na adong do konsep. Olo, molo konsep tontu jauh. Mangihut hita. Songon on amang raja nami. Ala kebetulan sae acaranta langsung do diambilali sian angkatan annon, ala angkatan do na laho laos tusi do songon udean ni natuatua on. Jadi marpangidoan nasida unang na lewat sian jam 3. Jadi boha ma hira-hira pambagion waktunta. Molo di acara paradation tarlumobi ma panjouon do hita di adat. Tulang, hulahula, bona tulang, hulahula, tulang rorobot, hulahula na martinodohon, dohot hulahula na onom panjouon do. Jadi boha hira-hira na roha hami tong do mangido panuturion di angka partingkian. Molo hira-hira jam 10, boha, tarkejar hita do sampe tu jam 3 annon. Alana jam 3 angka di tangan ni Angkatan Darat acara. Na uli amang. Nangkiningan asa unang mulak-mulak hita songon na marusak botohon. Na uli tulang. Jahahon hamu ma jo ia konsepmuna asa hututuri hami. Mauliate. Ala nang dohonon nami panuturion, ndang adong hujahahon hamu konsepmuna. Mauliate tulang. Mauliate. Di boru nami. I do nidokna, adong na tinggal di ulahan. Jahahon hamu ma jolo songon hasil ni pangkataionta manang parramotan di tingki on. Mauliate di hamu tulang. Jadi molo songon konsep di na laho parborhat manang paborhathon natuatua on, sian hami mangido ma hami nian. Sian parjolo ma tulang nami raja i Manihuruk songon na laho pasahathon ulos saput. Jam 10 ninna hami nian, boha molo tarlambat asa tapres muse, tarsongon i do rupani. Ya, jadi jam 9 ma molo boti. Jam 9 ma hujalo hami raja i Manihuruk na laho pasahathon ulos saput. Ulos tusi mangihut ma hulahula Tampubolon dohot tu selanjutna. Tarsongon i ma konsep na hupasahat. Mauliate di hamu tulang rorobot nami raja i Aritonang. I do, sonding. Jadi go inganan paradiananna di Taman Pahlawan Tipar. Taman Bahagia. Tarsongon i ma. Mauliate ma di hamu saluhutna. Mauliate ma tutu raja ni amangboru. Anggo dos ni roha on, I do adong hata ni natuatua, aek godang aek laut inna. Dos ni roha sibaen na saut. Alai sipata dos ni roha sibaen na saut on. Molo huluk-huluk pe tong do dos roha alai huluk. Didok roha ni amangboru. Kebetulan ala au tinggal di Kabupaten Garut do. Jadi molo jam 9 dokkon hamu, ndang ro pe sahat dope au dison. Alai boi ma huhatahon i amangboru molo jam 10 pe, jam 10.30 nga selesai ulaon ni marga Manihuruk. Melalui i ma annon kupres amangboru partingkian. Jam 10.30 nunga sahat annon partingkian on, ulahon muse tu hamu. Satongka jam pe hupangke hami amangboru. Daripada jou hamu hami jam 9. Olo. Songon dia amangboru. Jadi, mauliate ma di pangidoan ni tulang. Nunga songon i hulahula nami. Nunga dibege hulahula i di pangidoan ni tulang nami i. Ala di Garut do inna, memang di Garut do huta ni tulang nami on. Jadi, i do amangboru. Ndang adong dope aha sian i. Mardalan pat do tulang nami on. Boha baenon. Jadi tarsongon i ma, hugabehon hami ma. Jam 10 ma tamulai acaranta. Olo amangboru. Tarsongon i ma. Jadi mauliate ma. Jadi jahahon hamu ma jo amangboru nami songon hasil ni pangkataionta asa tauduti. Mauliate. Di loloan na pinarsangapan amanta raja nang inanta soripada. Jadi songon konsep, au, songon hasil parrapoton na boi tarsurat au di partingkian on, hujaha ma jo amang inang. Ia goar ni ulaon, ulaon sarimatua. Diuduti ma muse i ma ulos saput sian tulang raja i Manihuruk. Laos diuduti ma muse dohot ulos holong pitu bulung, laos i ma ulos sian hulahula na marhahamaranggi. Boha tulang? Gabe jala horas. Dung i muse dung simpul sian tulang raja i Manihuruk, sahat ma muse partingkian tu hulahula raja i Tampubolon. Jadi sian hulahula raja Tampubolon, tujung jala ulos holong ma lima. Pungu ma sude onom. Dung simpul sian i sahat ma muse tu bona tulang raja i Sidabutar. Pasahaton nasida ma ulos holong opat bulung. Dung i muse tu tulang rorobot raja i Raja Aritonang. Pasahaton nasida ma ulos holong opat bulung. Sahat ma muse tu hulahula na manjae raja i Sihombing Lumbantoruan. Ulos holong ma sian nasida tolu bulung. Jadi taringot sipatupaon ni amanang jumolo on, boanna manang panjuhutina na marmiakmiak. Jadi sahat ma tu parjambaran. Songon naung disepakati nangkin i, ihur-ihur ma dipasahat tu raja i manang tulang Manihuruk. Mangihut ma muse tu hulahula i Tampubolon osang. Parsanggulon ma tu bona tulang raja i Sidabutar. Somba do? Olo, gabe jala horas tulang. Jadi laos songon i ma muse tu raja i Lumbantoruan somba. Jadi manjalo haroro ni tulang, partingkian ma. Manjalo haroro ni tulang, dimulai ma acara pukul 10 WIB. Laos mangihut ma muse tu angka raja ni hulahula nang angka tulang. Jadi tarsongon tempat pemakaman naung disepakati, ia damang naung jumolo on, disangkapi do pemakamanna marsogot dipatupa di Taman Makam Bahagia Tipar, Cimareme. Dung i muse, dung simpul acara adatna, sahat ma tu huria, dung i dung sidung sian huria, sahat ma tu kesatuan ni damang on hian bertugas tu Pusdikter na di Gadobangkong. Jadi tarsongon i ma, amang, amang raja nang inanta soripada, songon hasil ni parrapoton na boi tarsurathon hami manang targorethon hami di borngin on. Mauliate ma, horas. Mauliate, amangboru. Jadi, ia hita ma bisa mauliate, amangboru, amangboru. Mauliate ma. Ala naung dijahahon boru nami songon hasil ni angka pangkataionta di tingki on. Jadi, marpangidoan hami nian, amang raja nami. Ala so ndang masuk dope hu jabu na so pinungkana i beremuna on. Ninna roha nami nian, asa saksihon hamu, parlumui hamu tulang nami, hupamasuk hami hu jabu-jabu na so pinungkana i. Laos urut tusi, laos disi ma nian sahali mangampu ma hami di hamu saluhutna tulang nami, songon i dohot hulahula nami, dohot tulang, bona tulang, bona tulang nami dohot tulang namboru. Tarsongon i ma nian pangidoan nami, raja nami. Mauliate ma. Nunga denggan i, raja ni amangboru. Asa simpul, asa singkat angka partingkianta. Begitu tapamasuk amangboru on tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna, laos disi ma hita marsigabe-gabe, laos disi ma ampu hamu ate, amangboru ate. Tarsongon i ma nian. Songon i ma, amangboru, hehe ma hita, taulahon ma. Mauliate ma. Jadi, boru nami, songon hamu. Hita sian bariboru do. Hamu do, hita ma disi dohot tulangta. Buka hamu jo. Hamu. Gantian, itu mau di Peti mau di. Oh, tolong. Ayo, Pak. Wah, amangboru, ndang geser hamu na jolo bunga on. Bunga i, bunga i. Geser jo saotik jo, amangboru. Otik pe, otik. Geser saotik. Papindah dulu sementara, kalau misalnya sudah, papindah dulu sementara. Karena ini susah, kalau misalnya. Simpan jemputan ini, kalau masalah. Atau simpan aja dulu. Simpan jemputan ini, kalau masalah. Jadi songon on, Amang. Amang. Jadi, saya ada komando, Mas. Baru tarik, mau. Ini baru termaju, Mas. Baen hamu gerak, amangboru. Baen hamu sada dua tolu. Pas komando dah. Angkat jo, angkat, angkat. Angkat. Tarik, tarik, tarik. Oh, tarik. Sada na hurang-hurang do da, amangboru ate. Oke, sip. Pas. Mana aja merokok, pas. Tusan, tusan. Kurang tusan. Lagi, lagi. Asa pas di tonga-tonga ni salipan. Oke. Miring do. Miring do. Patik kosong, patik kosong. Simanjujung na i. Songon na miring do simanjujung i. Miring saotik. Simanjujung na i, amangboru, kurang pas, amangboru. Piti na i, agak usap pe hamu. Iya. Agak usap pe hamu piti na i. Asa pas tuson, agak usap pe hamu. Usap piti na i, agak usap piti na i. Ah, usap piti na i. Ah, iya, saya jenok tu. Kurang, kurang. Ah, kurang, kurang. Pas, pas tu meja. Hah? Kepala nama kepala. Simanjujung nama simanjujung. Siapa simanjujung? Tiro. Boha amangboru, adong do bantalna amangboru? Jadi boha tulang. Dibereng tulang i ma masuk boha, masuk napas. Pas be amangboru. Boha tulang. Jadi sa tahu di mana amangboru. Jadi pe tanda partingkian, tarlumobi ma di hamu raja ni tulang nami, hulahula nami, dohot hulahula na maranggi, dohot hulahula. Mauliate, ia ma. Jadi oke, hita angka tulang dohot horong ni hulahula sampe hulahula na panjae. Sesuai dohot undang-undang borunta. Seru ma hita. Hita tulang Manihuruk. Seru ma hita. Tulang hulahula. Tulang robot. Ah, rapat ma hita. Ah, di hita pe tulang Manihuruk, mulai dari hita. Boha amangboru, boi tauduti amangboru? Tulang. Ah, norangku, torang sai tauduti tu tulangta. Parjolo, marende ma jo hita, baru buka do tamiang, baru Pasahat tu gabe-gabe ma amangboru, laos mangampu ma amangboru. Songon i ma amangboru i. Na uli tulang. Mauliate ma di Debata. Tauli acaranta on. Parmusik nami, baen hamu ma lagu Sabuk Ende 474, ikut dia. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap dohot Jesus pe ahu monang, talu musu i na ro. Rap dohot Jesus pe ahu monang, talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai huhut donganku Jesus, oloanku nama i. Sai huhut donganku Jesus, oloanku nama i. Jadi, tapasahat ma rohanta, martangiang hita. Tuhan Debata Amanami na marbangso di banua ginjang. Tangkas diboto Ho ale Tuhan, marpungu hami Tuhan di bagas ni amangborunami on ale Tuhan. Di ma sian i jo Ho ale Tuhan, sada na tuatua nami ale Tuhan, i ma sian tonga-tonga ni amangborunami on ale Tuhan. Rumus do hami mangido tu Ho ale Tuhan. Sesa ma dosa ni amangboru on di tingki ngoluna ale Tuhan. Asa anggiat ale Tuhan, marjambar amangborunami on di surgo hasonangan i ale Tuhan. Tarlumobi ale Tuhan, di angka anakkonna pinomparna ale Tuhan. Rumus do hami mangido tu Ho, asa tong lehon nasida kekuatan ale Tuhan. Tarlumobi ale Tuhan, di ari marsogot na naeng mangulahon manang pe na laho manuhon amangborunami on tu inganan na parsatongkinan i ale Tuhan. Tuhan, satongkin nai Tuhan, naeng molo naeng acara nami ale Tuhan. I ma acara nami na naeng pasahathon angka poda na uli tu angka pinompar ni amangborunami ale Tuhan. Dongani hami Tuhan mangulahon i, i ma ulaon nami Tuhan, ulaon na so maralo tu patikmi. Tuhan, pardosa na godang do hami Tuhan, tarlumobi maradophon Ho. Sesa ma Tuhan dosa nami na godang i, asa unang gabe Tuhan mangambat pasupasu na bahenonmi tu hami. Jalo ma Tuhan, tangiang nami on marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Jadi, parjolo ma. Parjolo ma pasahat hami hulahula anak manjae. Sihombing. Jadi, mauliate ma Raja Kudus, Mauliate, asa tau duti duti. Nunga pe hami sian tulang. Tau duti ma muse tu Tulang Robot Aritonang. Tulang Robot Aritonang. I do. Bona Tulang Sidabutar. Tau duti muse tu Bona Tulang Sidabutar. Horas, mauliate ma di hamu amangborunami, sian hami, Mauliate. Jadi, tau duti ma muse hulahula Tampubolon, pasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma. Parjolo ma hita, nama mandok na godang tu Amanta Pardenggan Basa i, denggan basa na pandenggan hita saluhutna. Na martampak hita di simangajar on, i ma na paadu-adu, i ma na pahorashon, i ma amangborunami dison. Martampak hita dison. Nangkin nunga marhata raja hita nangkin, i ma di partuat ni raja ni, i ma di partuat ni, i ma na pahorashon amangborunta on. I ma beremuna on di hamu haporseaon. Jadi dison, di hamu keluarga besar, di raja ni amangborunami, Raja Manik, boru Dangdang, tarlobi ma Di sude pinompar ni iboto nami dison, hami sekeluarga besar Si Raja Tampubolon, mandok turut berdukacita sedalam-dalamna di paninggalhon, parashon ni amangboru nami na tahaholongi on. Di hamu raja ni pamoruon nami, tarlobi ma di iboto nami, amang bere nami. Sude on na dipamasa ni Tuhanta tu keluarga muna, tarlobi tu amangboru nami on, na tahorashon on, on sangkap ni Tuhan do ito on. Anggo hamatean, ndang pola ragu hita, i milik ni Tuhan do ito on. Jadi pos roham ito, nga sonang be, na malum be sahit ni amangboru nami on. Nunga tung loja ibotongku, mangurus amangboru nami on. Asa tenaga nga ibaen ho ito mangurus amangboru nami on, nang sude angka bere nami, nang sude hamu nang sihaholongan. Jadi sangkapta do, hita marsangkap, Tuhanta do na pasauthon sude angka lomo ni rohana. Jadi na dialap ibana, sonang ma ibana menghadap tu lambungna. Hamu na ditinggal sonari, tarlobi ma iboto nami, nang sude bere nami. Unang ma patungkis ho ito. Ai on nga ulos saurmati on, nga ulos saurmati on, alai ima tingkina. Tu sude pe ulaon adat ni raja ni amangboru nami on, talangsung ma i. Sidok nami tu ito, bogoi martangiang ito. Asa dapot angka sinangkap ni roham ito tu joloan ni ari on. Porlu dope ho di angka bere nami on ito. Tangkas diboto hami, sai dope marhamulian bere nami on. Sai anggiat ma di laho-laho ni ari, di parmonding ni, di natuatua ni bere nami on, sai dapot angka sinangkap ni roham ito. I do tangiang nami. Jadi amangboru nami on, nga sonang ibana di lambung ni, mandapothon surgo hasonangan i. Tu hita nama, tu hamu nama. Sai ito, semangat ma ito, patogu pikiranmu di mangurus angka bere nami on. Tarlobi ma di hamu bere nami. Tarlobi ma di ho ate, bere ate, pagoran ate. Tu pagoran, Margareta ate. Jadi anggo angka na mondang nga mate on hamu. Jadi ho ma gantina. Jadi perlu baik-baik ke keluarga ya, ke mama, supaya panjang umur dan semua adik-adikmu ya. Bikin satu lah, lebih kepada dongan tubu ya. Saya percaya akan yang terbaik di laho-laho ni ari yang kita dapat ya, biar dapat ya. Kita berdoa zaman tulang, adik-adik nanti akan dapat mungkin sebelum tadi, mungkin bapak ini dapat yang kita tuju, dapat dia gaul-gaul, kelas rawat ya, di bulan ni ari on. Jadi songon nami tu bere nami nang tu ito nami. Anggo hamatean on milik ni Tuhan do on. Jadi dengan kematian itu kita dapat surga hasonangan i. Jadi itu hak orang. Memang molo didok kan nangkin umur amangboru nami 89 taon. Namun cakup 70. 70. Memang itu rata-rata minimum umur ni angka zaman sekarang ini, berarti taruh batu. Kami pribadi, tulangmu, kaget juga kami di pergi amangboru ini. Kami tahu mungkin ada, mungkin sakitnya mungkin ada berapa waktu itu ya, tapi itulah mungkin Tuhan yang tahu ya. Sekali lagi kita lepaskanlah kepergiannya. Jadi di hita saluhutna, di hamu, di hamu nami, hamu pe lagi bereng hamuna, nga tung denggan dipamasuk di raja ni pamoruonta tu jabu-jabuna na singkop i. Jadi sai anggiat ma ibana sonang di ingananna menghadap Tuhanta Pardenggan Basa i. Sidohonon nami nang hamu pe annon, sai anggiat ma tiur langka angka ulaonta di ari na marsogot na mangulahon adat na hombar tu partua ni ima amangboru nami on, ima songon bere ni ibana ate. I do sidohonon nami, Tuhan ma na mandongani hita. Di ulaonta ari na marsogot, leng margogo hita, tarlobi ma di sude angka keluarga besar ni amangboru nami on, Raja Manik, nang sude tarlobi tu nami, bere nami, sai leng margogo nasida, asa boi hita manaruhon tu inganan parsatongkinan i. Jadi ima na boi tulang nami, na marketikon, sian hami na horong ni hulahula Raja Tampubolon, dua hami marga. Rap hami ma, pasahat hamu ma di hamu haha parboru nami, sude boti ma, mauliate ma. Mauliate di hamu anggi parhundul nami. Didok pe sahat ma tutu di hita tulang. Sada do hita nangkin tulang dohot hulahula na marhahamaranggi. Boha, parjolo ma sian hami di hamu pandearan. Dos ma rohanta, hita marhahamaranggi, i do, mauliate. Sian hami, perhatian, perhatian, mobil D1135 SAO, tolong digeser. Komandan mau keluar. Mauliate. Jadi, di hamu namboru nami. Manang pe dohot bere nami, pahompu nami saluhutna. Dison na perlu. Jongjong do hami dison, tulangmuna Manihuruk, dohot hulahula na marhahamaranggi Manihuruk. Na pataridahon na perlu. Na pataridahon di hamuna bere nami, pahompu nami saluhutna. Turut berduka cita nami di parlaho ni amangboru on. Sidohonon nami di hamuna bere nami. Unang be pola dipingkiri hamu molo amangboru on. Molo amangboru on, nga sonang be on. Nga malum be sahitna i. Tamiang ma na togu i. Asa anggiat tutu amangboru on parjambar on di surgo hasonangan i. Holan i ma na boi sidohonon nami di hamuna pahompu nami saluhutna. Jala di hamuna bere nami manang pahompu nami na tolu. Dos rohamuna di pahompu nami be. Holan dos rohamuna amangboru nami on pe nga tung las rohana mandapothon Tuhan i. I do pangidoan nami tu hamuna. Jala bereng hamu namboru nami on ate. Tarlumobi di ari marsogot. Jaga hamu kesehatanmuna ate. Asa boi hita denggan marsogot. I ma paborhathon amangboru on tu inganan na parsatongkinan i. Pos rohamuna. Molo sian hami, sian tulangmuna dohot hula maranggi, marsogot jam 10 marade hami dison. Jadi molo songon i pe na denggan na boi tapasahat hami tu hamuna, bere nami, pahompu nami, namboru nami, pos rohamuna, marsogot hita pe hami be ate. Anggiat hata denggan i, Tuhanta ma i na pasahathon i di hamuna saluhutna pahompu nami. Jadi songon i ma amangboru. Mandok hami tutu, mandok hata hula denggan tu amangboru nami on, tarlumobi tu angka pinomparna. Asa songon dok tutu ma nami amangboru, asa ro tu patanduk manang tu sipasang na baru. Ibali hami amangboru manggaga di huta mangalualu. Hata pasu gabe na pasahat nami tu hamuna amangboru. Ampu hamu ma martonga ni jabu. Gabe jala horas amang raja nami. Parjolo hita mauliate godang tu Amanta Martua Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana tongtong naung pasahat hita di borngin na laho on. Mauliate ma tongtong di hamu raja ni tulang nami, raja ni hulahula nami. Nang songon i hamu saluhutna raja na huparsangapi hami. Dipasahat hamu tutu nunga pangampuon tu hami. Dohonon nami ma songon hata ni situatua, ai na marjulak-julak ma inna sian kolak-kolak ni batu, julak-julak ni pinamasuk ma tutu i tu tabu-tabu. Hata pasu gabe do hata togar-togar na pinasahatmuna tu hami amang raja nami, ampuon nami ma tutu i martonga ni jabu. Jadi mauliate godang ma tutu. Dung hupaihut-ihut hami ulaonta on amang raja nami. Dung ro gokhon nami mandapothon hamu tulang nami raja i Manihuruk, hulahula nami raja i Tampubolon. Dohot hamu saluhutna angka uduran ni hulahula nami. Tor rade do rohamuna ro mandapothon hami. Holong na sian Tuhan i do diboan hamu amang raja nami. Las tapatupa do parapoton nangkin. Jala mardalan do dohot denggan. Denggan hita marsipaolo-oloan. Songon i ma tongtong amang raja nami. Dohot di acaranta bagasan tingki on. Nga isaksihon hamuna, pamasuk hami tu jabu-jabuna natuatua nami naung jumolo mangguling ari on. Nunga denggan be amang raja nami. Songon i ma tongtong pangidoan nami di ari marsogot, songon naung tasepakati bagasan parapotan nangkin amang raja nami. Jam 10 ma hamu hujalo hami di haroro. Sai anggiat ma dipadao Tuhan saluhutna angka hambatan, dipatiur ma ulaonta di ari marsogot. Jadi songon i ma tongtong di angka hata pasu gabe dohot hata togar-togar na pinasahatmuna tu hami di bagasan borngin na lambok on amang raja nami. Hujalahon hami do di saluhutna denggan basa na pinasahatmuna tu hami dohot angka tangiang. Sai anggiat ma tutu i, songon pandok ni situatua, asa turtu ma anduhur, tio-tio inna dohot i. Hata pasu gabe dohot hata togar-togar na pinasahatmuna tu hami amang raja nami, sai unang ma muba, unang ma mose. Songon i ma amang raja nami, songon hata pangampuon sian hami, partingkian pe hupasahat hami ma muse tu hamu. Mauliate amangboru, torang situtu tu parmongan on. Tama do hita tong marende, jala ditutup dohot tangiang. Pasahat hami tu anggi parhundul nami. Mauliate ma di hita saluhutna, sebelum tatutup tangiang, jolo marende, parmusik nami, Buku Ende 353, Di Surgo Hasonangan I. Di Surgo Hasonangan I, inganan na dumenggan i. Di Surgo Hasonangan I, inganan na dumenggan i. Tu sinan laho uli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano on. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano on. Sai tomposanku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tomposanku nama i laho mandapothon surgo i. Pada sada ma rohanta, rap ma hita mangido tangiang na niajarhon Tuhan Jesus, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma goarmu di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa dosa nami songon sesa nami di dosa ni dosa nami. Unang hami tunduk tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do tutu harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng. Tajalo ma pasupasu na sian Tuhanta. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot dame na sian Ibana, dohot parsaoran sian Tondi Porbadia, i ma na mangaramoti hita sadari on marsogot ro di saleleng-lelengna. Rap taendehon ma. Amin. Jadi amang pande nami. Asa jalo hami amang boru nami on. Baen ma jolo amang musik na partusi. Jadi, ulang selain di hita hula-hula Raja Tampubolon, marantap hita molo tung adong di sian ngajanaan, boru bere nami masuk ma ison marantap, maracara hita.